Assalamualaikum teman-teman. Hai guys, so welcome to back my YouTube channel. And di video kali ini aku bakalan mau buat Indonesia Squishy Tag. Aku bakal taruh tagnya di sini dan ada 20 tag. So aku kredit ke Melia Gotania Enchantika. Oke, daripada berlama-lama langsung aja kita mulai. Untuk tag yang pertama itu adalah favorit toko squishy di Indonesia. Aku bakal pilih toko Adit. Kenapa? Karena aku asal beli squishy, rata-rata squishy aku tuh belinya di situ. Karena aku juga pernah hunting kan. Oke, kita lanjut ke tag yang kedua. By the way, aku nggak tulis tag-tagnya gitu ya guys. Kayak biasanya kan aku nulis tag, tapi karena ini tagnya ada 20, jadi aku nggak bakal tulis. Tag yang kedua itu adalah squishy terbesar. Untuk kita aku bakal pilih squishy ini. Ini tuh namanya Jumbo Panda Ban. Ya kasih. Next tag yang ketiga itu adalah squishy yang paling mahal. Untuk kita aku pilih squishy Yummy Bear Bread. Ini dari replikanya iBloom. Yummy Bear iBloom. Salah guys. Next tag yang keempat itu adalah squishy yang warnanya merah putih. Tapi kita bakalan pilih squishy ini. Itu namanya squishy unicorn. Ini tuh dia di sini di kamera itu nggak slow, tapi aslinya dia slow. Nggak slow banget, guys. Next tag yang kelima, squishy yang paling rusak. Untuk itu aku pilih squishy ini. Ini ice cream yang aku beli di mall. Kenapa ini rusak? Soalnya ini udah ada bertahun-tahun guys. Squishy kedua aku. Samaan belinya sama squishy yang ini. Tag yang keenam, squishy pertama. Squishy pertama aku itu ini. Next tag yang ketujuh, squishy yang terbuat di Indonesia. Untuk itu aku bakalan pilih squishy yang ini lagi. Kan ini kayak panda gitu guys. Aku nggak tahu juga ya guys, ini terbuat di Indonesia atau bukan. Next tag yang ke-8, squishy yang paling keras. Untuk itu aku bakal pilih squishy ini. Ini tuh namanya I Love Peach. Maaf ya guys, kayak ini nih ya. Ada yang gerak-gerak gitu guys. Soalnya tuh kertas tagnya squishy. Aku pakai buku gitu guys. Soalnya HP aku udah buat kamera. Ke-9, squishy kesukaan. Untuk itu aku pilih squishy ini. Itu namanya squishy cup kopi gitu deh pokoknya. Ada squishy-nya. Ke-10, squishy yang sering dibawa keluar. Aku pilih squishy ini. Soalnya ini tuh kayak mini gitu dan dianya itu enak banget di squish. Oh ya guys, maaf ya aku cepet-cepet soalnya tagnya ada 20 tag. Yang ke-11, squishy yang paling dirawat. Untuk kita aku pilih squish ini. Kenapa aku ngerawat ini? Karena dia kayak ada replikanya license nggak sih? Dia kayak replikanya apa ya? Namanya ini Angle Marshmallow. Ini dia kan ada yang license-nya ya, karena ini bukan license dan ini common, jadi aku bakal dia merawat seperti squishy license. Next tag yang ke-12, squishy karakter. Untuk itu aku pilih squishy yang ini. Ada ini guys. Ini namanya Star LOL. Ke-13, warna squishy yang disuka. Untuk itu aku bakal pilih squishy ini. Ini tuh namanya squishy strawberry. Oh ya guys, aku udah ganti repack squishy-nya ya. Ini guys, nggak nampak. Guys, next tag yang ke-14 ya.
squishy yang jarang di squeeze. Untuk itu aku pilih squishy ini, soalnya nih guys kayak jarang gitu aku squeeze-nya. Tunggu bikin konten baru di squeeze. Kenapa aku jarang squeeze dia? Karena aku tahu dia itu terslow, jadi aku nggak mau dianya itu kayak apa ya, terus kan nggak terlalu jarang-jarang juga sih. So next tag yang ke-15, squishy yang depannya I, karena Indonesia depannya I. Untuk itu aku pilih squishy Ikiru Frog Bun. Ini kayak kodok gitu guys, aku yang gambar. Sebenarnya kan ini LOL ya. Tag yang ke-16, squishy termurah, aku pilih squishy ini. Kalau nggak salah ini aku belinya harganya 10 ribuan. Tag yang ke-17, squishy buah. Untuk squishy buah aku bakalan pilih squishy ini. Ini tuh squishy guavan gitu guys. Kayak slownya nggak nampak ya, aku bakal ke depan lagi. Nah, nampak nggak sih? Mudah-mudahan fokus ya. Ke-18 adalah squishy hewan. Buat squishy hewan aku bakal pilih squishy alpaka. Ini tuh kayak squishy-nya replikanya apa ya? Aku guys, kenapa ya kalau aku nggak bikin vlog aku nggak tahu replikanya squishy, tapi kalau bikin vlog aku nggak tahu. Ini guys squishy-nya. Tag yang ke-19 adalah squishy yang baru dibeli. Untuk itu aku bakal pilih squishy ini yang pertama. Yang kedua aku pilih squishy ini. Ini kuningnya nyala banget dah. Next tag yang ke-20 atau yang terakhir, squishy homemade yang kamu suka. Untuk itu aku bakal pilih squishy ini. Buat tag yang terakhir ini aku buat tagnya sendiri ya guys. Oke teman-teman, sampai sini aja video aku. Oke, oh iya, kenapa ada 20 tag? Sebenarnya kan Venlove itu nyediain 16 tag, karena kan 16 itu kan saling berdekatan sama 20. Jadi aku kenapa nggak aku tambahin 4, jadi kan 20. Jadi aku untuk 4-nya 3 deng. Kan satu lagi aku ngambil tag aku sendiri, 3 dari Kak Cantika Putri. Jadi aku buat tag buat kredit-kreditnya gitu lah guys pokoknya. Oke, so bye bye.